En die trein naar wel tevreden. Tjoeke, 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 tjoeke. Luister naar meneer wat die leerlingen leer. En jy sal gewoon pakjes naar die wel tevreden stasie. Ik gee een bikkie, vat een bikkie, kort soms het vervoer. En jy sal gewoon pakjes naar die wel tevreden stasie. Trein langs platform 7. Dat is die trein naar wel tevreden. Tjoeke, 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 tjoeke.
Karena si irik-irik lagi sama sila try ni. Ini kayak di Spariwata.